Ndiwaphakamisele phi amehlo am? Uncedo lwam luyakuvela phi na? Uncedo lwam livela kuYehova, umdali wezulu nomhlaba. Masibulise ke kubantu abasibukeleyo namhlanje kule cawe yabantu abangacawiyo. Namhlanje ke sizoqala ke le nkonzo yethu ngokuthi sivule ngomthandazo wethu. Andazi noba sizoqala siye engomeni na okanye sithandaze sekunjalo. Masiqale sibulise mkhonzi. Sibabulise ababukeli bale nkqubo yethu kule cawa yabantu abangacawiyo. Sithi enkosi ngokubuya kule veki. Xa ubuyile kule veki mhlawumbi ukuba usibonile kule veki pheleyo, masithi enkosi sibamkele futhi naba baqalayo ukufika namhlanje. Mkhonzi ke abantu bayagxotha ecaweni. Sibulele le nto yoba bebuyile. Bephinde babuya. Sibulele naba bawenzileyo umnikelo kule veki pheleyo. Masibakhumbuze into yoba umnikelo wethu unjani kanye. Umnikelo wethu ngulona ukuthi uba awukalicofa usabukele nje awukalicofa laqhosha lo subscriber, sicela usubscribe ucofe u-notification. Uba uyayithanda le nkqubo siyenzayo ucofe ulike, then wandule usherele izihlobo nefamily yakho. Umnikelo wethu ke lowo, ayonto inzima kakhulu. Siyabulela kakhulu. Kwaba basafikayo, igama lami ndingu Sihle Bonani, andihambi ndedwa ke. Ndiyapha. Hamba no Anele Mnguni. Siphinde singahambi sodwa. Sihamba nomkhonzi kaThixo. Intombi yethu ke le enkulu sihamba nayo okanye esasihamba nayo ngoku sakhonza mkhonzi. Kaloku siyicawa yabantu abangacawiyo. Ngoku ke sihamba nalo mkhonzi. Bawo singekakuchazi into yoba ngubani, zichaze ngokwakho. Molo bawo. Molweni babawo. Lo umileyo namhlanje ulapha kule nkqubo icawa yabangacawiyo kumfana wakaWilliams, uBalebuho igama. Sizihlobo zam ke ezi bazalwane. Inkosi kakhulu sabulela ngenkxaso yenu kule nkqubo. Uyayiva nevoice. Uyava mkhonzi into yokuba ingathi kuzaba nzima apha namhlanje. Mna sendisoyika nomsebenzi wami ingathi ndiza kuwutsha mkhonzi. Uzawuthatha. Ilizwi eli liyacaca uba liqeqeshiwe kakhulu. Uzawuthatha lo mkhonzi umsebenzi wakho mkhonzi. Siyabulela kakhulu nto kaWilliams ngokuba ube kunye nathi apha namhlanje. Siyabulela kakhulu loo nto. UThixo abe kunye nawe. Siyathemba into yokuba bakhona abantu abazawukhumbula ecaweni ngokubakho kwakho apho. Le yicawa yabantu abangacaliweyo. Sawunika kuwe ke bawo sivule le nkonzo ngomthandazo. Masithandazeni ke abacimelayo bacimele. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu. Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo oziziqu zithathu umnye, Thixo wokhokho bethu, Thixo wabazali bethu. Awonelanga Thixo ukuba nguThixo wabazali nokhokho, kodwa ude wanguThixo weziqu zethu. Thixo wethu asimbonanga ke ofana na uThixo kwaye asikaphinde simbone. iBhayibhile iyasithembisa ukuthi akasoze aphinda bekho ofana na uThixo. Bazamile ke Thixo ukukuqhathanisa nabanye uThixo, kodwa bahamba baphelele endleleni Thixo wethu, ngoba wena unguThixo onenceba, unguThixo onothando. Inceba yakho Thixo wethu igqitha ukuqonda Thixo wethu, nothando lwakho Thixo wethu lisirhola kwindawo esingafanelekanga ukuthi sibe kuzo. Thixo onamandla amakhulu, usithanda Thixo wethu olungileyo. Sekonile ngendlela zonke zokona Thixo wethu, ngendlela zokucinga Thixo wethu, ngendlela zokwenza, zendlela zokuthetha, kodwa uthando lwakho lugqithe ngapha Thixo olungileyo kokwenza kwethu, kokuthetha nokucinga kwethu Thixo olungileyo. Thixo olungileyo, Thixo
onamandla amakhulu, siza kungena kule nkonzo. Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siza kungena kule nkonzo. Thixo wethu, sinenhliziyo ezisindwa yimithwalo, siza kungena kule nkonzo. Thixo wethu olungileyo, inhliziyo zethu zigqiza ligazi. Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, mhlambi Thixo wethu zingxaki ze-society. Thixo wethu olungileyo, umhlambi Thixo wethu zingxaki zamakhaya, mhlambi Thixo wethu zingxaki zemisebenzi. Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo ngamanye amathuba uyakwazi ukusinika izinto Thixo wethu olungileyo, kanti izaba zizo izinto Thixo onamandla amakhulu ezibangela ukuthi iinhliziyo zethu zigqize kwaye ziqhaqheke. Thixo olungileyo, kodwa ke Thixo wethu olungileyo, hlala nathi Thixo onamandla amakhulu, ungasishiyi nomzuzwana. Thixo wethu olungileyo, ngoba uthela izwini lakho Thixo wethu olungileyo, xana abakhi Thixo wethu besakha indlu ungekho Thixo wethu bayabulaleka. Thixo wethu olungileyo, sonqena ukubulaleka ke Thixo wethu olungileyo, sonqena Thixo wethu ukushiya ngasemva, sonqena Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo, siphume apha sibethene. Thixo wethu olungileyo, sonqena ke Thixo wethu olungileyo, sithi xa siyithetha le nto Thixo wethu olungileyo, le nto sizazithetha apha Thixo wethu zifike Thixo wethu olungileyo, zingabi nanto ziyenzayo ebantwini. Thixo wethu olungileyo, yile nto ke Thixo wethu sibheka kuwe Thixo olungileyo, sokuchukumisa Thixo onamandla amakhulu ke. Hamba nathi ke Thixo wethu olungileyo, hamba nathi sonini nanini, usithwale Thixo wethu olungileyo, uthwale Thixo wethu olungileyo naba basezindleleni ngoku Thixo wethu olungileyo, naba Thixo wethu olungileyo basimamele umhlambi besiya ukubona abantu ezibhedlele, nabo basezibhedlele Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ibe khona into eyenzayo le nkonzo kubo Thixo wethu. Sukunika ke Thixo wethu udumo, sukunika imbeko, ngoba zonke ezo zinto zikufanele Thixo wethu, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Utheke yena kubo xa sukuba nithandaza yithini.
bawo. Bawo. Kunentombi bawo enikhathazayo apha. Ungakhathazeki bawo. Sizaqala sifika nje sowukhathazekile. Andiyazi noba bawo uyayifumana le nto na yifumanayo mna. Xa kubuza uba yintoni igama lenkqubo sisithi yicawa yabantu abangacawiyo, abantu babanokumangala okuthile. Nithetha ukuthini xa nisithi yicawa okanye basuke bahleke ngangathi zizikhomediyeni ezithile? Ithini le nto yecawa yabantu abangacawiyo mkhonzi? Bendikhe ndayifumana nam loo nto. Ikhona into yokuba abantu bothuke, mhlawumbi masibanike ithuba, mhlawumbi bazayibona into yokuba icawa yabantu abangacawiyo into yokuba yicawa engahlukanga kakhulu kwezi cawa abantu bazazi. Kodwa owona mnqweno wethu ndiqinisekile into yokuba ukufumana nabo bantu bangayanga ezicaweni. Yona nto ibalulekileyo yileyo. Andiyazi noba wena mkhonzi ubukhe xa ucingayo into yokuba icawa yabantu abangacawiyo mhlawumbi iba yintoni, ngoku ubuyibona uye kuyiqatha ntoni mhlawumbi? Hayi bawo, khange kube khona, kodwa ke ndiye ndamangala nje leli gama. Litheni bawo? Litheni? Icawa yabantu abangacawiyo. Kodwa ke ndathi xa ndayijonga kanzulu le nto, afumanisa uba hayi akho ngxaki apha, kuba ndifumanisa into yoba apha ingathi kuthethwa ngabantu abangakhonziyo, abantu abazange babona umnyango wenkonzo okanye sebephumile enkonzweni. Kodwa babakhona abantu bathi behleli ezindlini zabo ubave ngecawa bekhalisa imiculo yabantu abakholwayo. Banayo laa nto engqondweni nasentliziyweni yabo uba namhlanje bekufanele into yokuba siyadumisa. Okanye umva omnye ephaa kwamama uyanichaza xa etyele into zakhe, umve sehlabela etsala kwiivesi zakhe. That means ikhona le nto ikhoyo ilapha kuye engqondweni uba bekumele kodwa ndiyile enkonzweni, noba ndilapha njengawo lo mzuzu, kodwa bekumele uba ndisenkonzweni. Iyaphila le nto phakathi ebantwini, le nto yokukhonza, noba abayi ecaweni. Ingathi senyuka lo mkhonzi, ingathi iyafudumala. Sizawuya emazweni ngoku. Bendicela into yoba silinde phaa kwincwadi kaLuka ngesahluko sesibhozo, sawuqala kwivesi ka-40. Sizawuya ke emazweni emveni kwale ngoma. Yesu walela, Yesu walela, Yesu walela, Yesu walela, hallelujah.
kamnandi pa umfundisi kwakunye nebandla lakhe besithi uYesu waleli. Ukanele ukuthi ilizwi liku-Luka chapter 8 verse 40 to the Yes. last verse. Funda ke mkhonzi. Ilizwi lethu lanamhlanje silifumana kwivangeli ngokubhalwa nguLuka. Silindeke la muntu ukhohlelayo pho. Sizoyiqhawula kanti yakhe. Ilizwi lethu lanamhlanje silifumana kwivangeli ngokubhalwa nguLuka. Isahluko sesibhozo ivesi yama-40. Phansi kwesihloko esithi Intombi kaYayiro, intokazi eyayinethombo legazi. Ifundeka ke ngolu hlobo. Kwathi ke kaloku ekubuyeni kukaYesu zamamkela izihlwele kuba bonke babemlindile. Kwabonakala kusiza indoda egama lalinguYayiro, yaye yona ingumphathi wendlu yesikhungu. Yawa ezinyaweni zikaYesu yayimbongoza ukuba ezwe endlwini yayo. Kuba yabe inentombi iyizala inye eminyaka ngathi 12 izelwe, yaye yona iqhawuka. Ke kaloku ekuyeni kwakhe apho izihlwele bezimxinile. Nentokazi eyayinethombo legazi iminyaka 12 eyayithe yona phezu koko yadleka impahla yayo iphela ngamagqirha, ayaba nako ukuphiliswa bani. Yeza ngasemva yachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe, leqoko kwangoko ithombo legazi layo. Wathi uYesu, "Ngubani nalo undichukumisileyo?" Bakuba bekhanyela bonke, wathi uPetros nabo babenaye, "Mongameli, izihlwele zikuxina, zikukhandanisa nje. Uthi na, ngubani nalo undichukumisileyo?" Uthe ke yena uYesu, "Ukho ondichukumisileyo, kuba mna ndiyawazi amandla aphumileyo kum." Ithe ke intokazi leyo yakubona ukuba ayifihlakele, yeza igubha, yawa phambi kwakhe, yaxela emehlweni abo bonke abantu ukuba bekungasizathu sini na ebemchukumisile nokuphiliswa kwayo kwangoko. Uthe ke yena kuyo, "Yomelela, ntombi yam, ukholo lwakho lukuphilisile, hamba ngoxolo." Kuthi esathetha kufike othile evela kwamphathindlu yesikhungu, esithi kuye, "Ibhubhile intombi yakho, musa ukumkhathaza umfundisi." Ekuvile ke oko uYesu umphendule wathi, "Musa ukoyika, kholwa wena kuphela, yosindiswa." Ke kaloku engenile endlwini akavumelanga mntu ukuba angene naye. Kwaba kuphela nguPetros noYohane noYakobi noyise wentombi nonina. Baye ke bonke belila beyimbambazela. Wathi ke yena, "Musani ukulila, ayifile, ilele nje kodwa." Basuka bamwa ngentsini besazi ukuba ifile. Uthe ke yena wabakhuphela phandle bonke, wayibamba ngesandla, wabiza esithi, "Ntombi, vuka." Wabuya umoya wayo, yesuka yema kwangoko, wamisa ukuthi mayinikwe into idle. Besuka abazali bayo bathi nqa, wabathethela ukuba bangakuxeleli bani oku kuhlileyo. Eli lilizwi lenkosi eliviwa bobumnyama baleke. Makasikelele uThixo ilizwi
okufundwa kwalo uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Nkosi, ithembe wena manje ingazonidanisa. Bawo, siza tata. kuwe ke nali ilizwi lakho. Sewulungile mkhonzi kaThixo. Ngiyakubona nje kwalapha ebusweni mkhonzi kaThixo bona uThixo usebenzi lapha kuwe phakathi neveki ukuthi uzokwazi ukuthi udlise okanye uxelele aba bantu balecaweni abantu abangacawiyo ukuthi uThixo ebesithini na ngawe. Iza ke mkhonzi. Mandiphinde ndibulise kuni balaleli nani balandeli bale nkonzo yecawa yabantu abangacawiyo. Amen. Njengokuba bese kufundiwe kule ncwadi kaLuka isahluko sesesibhozo kulamqolo wama-40 akananto uyokuma kuma-56. Ndifuna sihambe nalo mqolo uthi ukholo olumandla. Bantwana bakaThixo, xa kwenza into engaqhelekanga namhlanje zam, asizuba namqheba esizawuhlala kuwo, kodwa ndibone ukuba masiyishwankathele ngalo mqolo uthi ukholo olumandla. Siza kule ncwadi apha uYesu nguye lo kuthethwa ngaye apha, kodwa xa siyilanda rhamenda kowethu, siyilanda kwindawo uYesu ebekuyo uselwandle apha. uYesu uselwandle usuka apha eGadara, ebesandokudibana khona nendoda ibenendimoni. Rhamente yakowethu udibana nale ndoda inendimoni isiza kuye uYesu apha, kodwa xa ifika xa behlangana nale ndoda inendimoni,
ndoda ibuza uba uza ngelithini na kum rhamenda kowethu, kodwa kuvele into yokuba apha le ndoda lena inendimoni yaye xa ibuza uYesu xa udibana xa ithaba lakho lidibana nempiliso okanye nento eza kunceda wena liba nento, liba nee-actions ezimbi ezilenzayo rhamente yakowethu. Kwenzeka loo nto apha eGadara, kudibana uthaba noYesu apha, kodwa xa lidibana anantoba ndizawuthi linexhala na ithaba eli, ngoba kudibana ukufa neyeza ngoku. Kodwa into eyenzekayo apha emveni kokuba bedibene, emveni uba bedibene wayiphilisa uYesu. Eyona nto ndiyithanda ngayo, xa dibene nomntu onengxaki uyamphilisa uYesu, isuke loo ngxaki leyo ebejongene nayo. Masigqithe ke ulapha eGadara uYesu xa edibana nale ndoda inendimoni wayiphilisa. Xa eyiphilisa le ndoda lena ibinendimoni, wazikhupha indimoni uYesu, yathi maziphoswe ezihagwini ebezilapho ezininzi, zaphuma indimoni zabheka ezihagwini ezazilapho ezininzi. Masambe nale vesi siye apho siya khona, masambeni. Kodwa bendifuna nje okokuba sivelelwe, sibonakale, kucace okokuba le nto isuka phina. Silapha eGadara, sisalapha eGadara, kudibana ke ngoku uYesu ulindiwe apha uYesu ngabantu. Mhlawumbi aba bantu bebevile okokuba uYesu lo ebekhe waphilisa ngaphambili. Mhlawumbi aba bantu bebevile into yokuba uYesu uzenzile izinto, uzolisile, uqhwithelo. Mhlawumbi aba bantu balapha baza ngento ethi ngoku sifuna ubona lo mntu wenza imimangaliso ezimpilweni zabantu, sifuna ubona lo mntu wenza imiqondiso ezimpilweni zabantu, sifuna ubona lo mntu unceda abantu. Ubekhe wazivusa izikhwala uYesu lona, waphilisa imfama. Sabona ngulo Yesu ke lona sithetha ngaye. Ufikile apha uYesu ngoku, uza ngelithi uzokuphilisa nakweli lizwe laseGadara. Udibana naba bantu bemlindile, kwathi gqiqaphu indoda ethile enguYayiro. Kulapho kweso siqingatha bedikwa abantu baninzi bemvalelo okokuba befuna, abanye balapho aba bantu baninzi nje bafuna ukuncedwa kwabona abanye, kodwa abakwazi ukuyifumana, abakwazi ulifumana ithuba loba bancedwe, kodwa balapha nabo aba bantu bafuna ukuncedwa. Nenzema kukho abavuyayo, abafuna uvuyisana nale nto. Bakhona abajonga amathuba okokuba singancedwa pha, kodwa udibana nale ndoda inguYayiro. Udibana kwakhe nale ndoda le inguYayiro, indoda yathi, Nkosi, intombi yam yafa, yafa intombi yam endlini, ubunakho khawuncede. Yathi ngenxa yokuba uThixo nakho lona, owathi uThixo uThixo nakho. Kwathi yathi le ndoda, Nkosi, yafa intombi yam. Bathi abantu abakhulu, kaloku uYayiro ngumbingeleli, nguyindoda enkulu ecaweni lena, yindoda ebekekileyo. Kodwa kukho abantu abakhulu apha abamaziyo koba uYayiro ke thethile kuzawuvakala, uba kuyothetha yena kuzawuvakala. Kodwa besalapho kwathi gqi intombi ebebekelwe bucala, intombi eyodwa ibibekelwe bucala, iphila impilo yobukheswa rhamente kowethu. Kodwa silapha nje phakathi kwezi ziganeko zimbini. Kukho isiganeko sentombi yethombo legazi, kubekho isiganeko sentombi kaYayiro. Andifuni sizidibanise izinto, zizodwa zahlukene. Kulapha kule nginginya kuvela loo ntombi inethombo legazi, kodwa kufika ukholo olumandla kuyo. Ewe lona alumandlanga ngexesha kufika yona, kodwa inayo into ethi
bakhe nje ndinodibana nalo mntu kudala kuthethwa ngaye kudala ndisiva ngaye nam ikhona into endingayifumana khona into endingayizuza khona into endingayizuza xa ndinodibana nalo mntu kudala ndisiva kuthethwa ngaye mhlawumbi nawe apha ekhayeni unengxaki oxakene nazo kodwa ukholo lwakho luncinane yawethu thoboza eyona nto ndifuna uyithetha thoboza ngoba ukholo lwakho lumandla thoboza ukholo lwakho lingavula amasango avaliweyo ukholo lwakho lingenza ukukhanye ebomini bakho musukuzidelela vula amasango avuliweyo kwakholo lumandla unalo ukholo ndiyayazi loo nto leyo unalo ukholo kodwa ngalo mzuzu sebenzisa ukholo lwakho ukuvula amasango avaliweyo ebomini bakho sebenzisa ukholo lwakho ukuvula amasango avaliweyo empilweni yakho sebenzisa ukholo lwakho yewethu nale nto yoba ngoku yakho nto ndinokwazi ukuyenza ngoba mna ndingulwana ulihlwempu ndingulwana ulidlakadlaka yewethu beka ingxaki eqaleni thoboza ubheke kuyesu thoboza baba nkosi yami thoboza ubheke kuyesu funa ukutsho kuni namhlanje funa ukutsho kuni thoboza ubheke kuyesu ulapho yesu akakayofika kwaYayiro kodwa le uyibonile okokuba ingathi lena imfutshane mandiyisombulule kwangeli xesha yabe ikhona le isenkulu ajongene nayo ngawo lo mzuzu lena kodwa yona lena ndingayisombulula ngeli xesha ngoba kaloku nguThixo lona ongaxakwanto yaye futhi ayinguThixo ulindisa kakhulu mve mnqamlezweni kwanamhlanje ndakuba nawe eparadesini kabawo kwenzeka loo nto apha nguThixo lona ongazulisiyo akathi yiza ngomso hayi yiza ngawo lo mzuzu lona ungancedakala nkosi yami usahambe yesu usahambe yesu ubheka endlwini kaYayiro kusekole ndimbani mhlangabezile amane besithi kuYayiro hayi mani umkhathazile ivesi zokugqibela umkhathazelani na umfundisi ngoba le ntombi yakho kaba bathi unebhongo ngayo ifile bakhona kaloku abantu abazibona bona bebakhulu kunabanye abantu bakhona abantu abazibona bebhetere kunabanye abantu kodwa bathi xa bebona wena njengehlwempu babona wena njengedlakadlaka bangakuthatha ingqalelo ngoba kaloku izitatus zabo ziphezulu kunezakho yethu gqitha kwistatus ngoba sizokwenzelani istatus gqitha kwistatus baba gqitha kwistatus sizokwenzela nto ngoku uYayiro umile pha ngokholo olumandla umile uYayiro apha umile uYayiro waguqa sasiva intetho ezithethwayo waguqa uYayiro sasiva into ezityhafisayo kodwa wama ngoba esazi okoba nguYesu lona ungumvusi wabantu abafileyo nguYesu lona abakhe wavusa uLazaro ngaphambili nguYesu lona okwazi ukwenza izinto senzeka dibana noYesu okwazi ukwenza izinto senzeke nangu uLazaro nangu uZakheyi mfutshane mosuZakheyi ngesithoba kodwa wathi kwabakho indethi xa ndinokhwela emthini xa ndinokukhwela emthini ikhona into ndingayibona le ndoda kuthethwa ngawo ndingambona umncedi wam ndingambona umfundisi ekushunyayelwa ngaye ndingambona lo mntu xa kubalulekile wenza izinto zibonwe ukhona lo mntu owenza izinto zibonwe ukwegqitha abantu abakwazi ukwenza izinto zibone lona akabhatalwa nangesenti lona uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo kwenzeke usindiswe nangu Yesu sizisa uYesu onjalo nakunini nabakude namadinga kaThixo ikhona indoda
enganisondeza nize ebukhoneni benkosi. Ikhona indoda engakususa kudako olukulo ikuhlamba ube ngathi ube mhlenze ngegolide. Ikhona indoda enzalo eyalenge emnqamlesweni. Ikhona indoda enzalo eyafela izono zethu. Ikhona indoda enzalo eyalela thina ukuze thina sihlangulwe abukhoyi benesikubo. Namhlanje ke ndizisa lo ndoda, nansi indoda enkulu, nangu uYesu oncedayo, ongenaxesha, ongaphazanyiswa nto, ongaphazanyiswa ngabantu. Ukhona uYesu njalo. Hayi bazalwane, ndiza kuni ngoku. Ukhona uYesu njalo ophilisayo, noba wena buxakene nemeko yakho emasumi amathathu, kodwa ngoku ngibuza lena qinisekisa ukhona umlwelwe oyaziyo koba ndakhe ndaphakanyiswa ebulwelweni bam, ndenziwa umntu ndingeyonto. Ukhona uYesu njalo ongaxakwa nto. Ewe wena ungabona koba kudala ile ngxaki ikuphethe, kodwa ikhona indoda elungisa izinto bengathi bekuyizolo. uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. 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 Baba. Masibulele kuwe ke mkhonzi kaThixo ngokuthi uxelele abakhonzi bale cawe yabantu abangacawiyo ukuthi uThixo uthini na. Bonani ndinomnqweno mna apha enhlizweni yami ukuthi sisike siyivale ngoba seyigqityiwe yonke into. Uyigqibele bawo lo mkhonzi, uyigqibele. Akasishiyelanga nix thina. Kodwa ke naye agoduke exolile ukuba le nto ebeyithetha ivakele. Sivume nje ukubana leyo bawo inene kwaye inyaniso. Ndimnqakula ke okanye ndimva kakuhle xa esithi ukholo lugqitha ngapha kwe-status
somuntu ngoba iBhayibheli kule ndawo kufundwe kuyo iyasixelela kakuhle ukuthi uTata uYayiro waye ligosa lendlu yesikhungo ubaba. so ithi lonto engqondweni yakhe nasengqondweni yesisihlwele sixinanisa uYesu kufanele ukuthi xa esiwe zinyaweni zikaYesu ekhala kuYesu kubalekwe kubhekwe endlini yakhe kodwa ukholo olugqitha ngapha kwestatus baba. entombini eyayinethombe legazi le ntombi ayixelwa igama layo ukuba lingubani kodwa into ebaliswayo ngaye kubaliswa okanye uchazwa ngenhlungu yakhe naye inhlungu yakhe uyayazi ukuba ungumuntu ongcolileyo akufunekanga nokuba asondele ebantwini akufuneki nokuba athi ecamkomntu emchukumisa ngoba nalo mntu amchukumisileyo ufuneka naye okanye naye uzawungcola ngokuthi ubanjwe ngumuntu ongcolileyo iBhayibheli isixelela loo nto kodwa sezinjalo okanye sezithethiwe izinto zinjalo ezindlebeni zakhe naye yazi loo nto ukuba andifanelekanga ukuba ndisondele kulo mntu wanyonyoba ezama ixesha okanye ezama ithuba lokuba asondele kuYesu engqondweni yakhe uthi andifuni ukumphazamisa ngoba abantu abanezitatus baziphosa ezinyaweni zakhe abantu abanezitatus bambamba egxeni kwenzela jika bajonge abanye bambamba ezinqeni kwenzele azovubana ukhona umuntu ondibambileyo kodwa yena ithi le ntombazana nokuba ndibambe nje isondo lengubo yakhe ndiza kuphi uqhutyelwa lokholo lunjalo ke uqhutyelwa lokholo lunjalo bonani baba. Ubalekile uYayiro ngenxa yokuba uYesu uyaziwa into yokuba ngumuntu kaThixo ukubaleka kaYayiro kuvezwa ngendlu yesikhungo yos awunawuthi ngumuntu kaThixo ungakuhloniphi indlu yesikhungo mhlambe uba ibingumuntu wasepalamente ebengazukubaleka ncakasana kuYesu uYayiro kodwa indlu yesikhungo imsondisa kakhulu kuYesu into yokuba uqalwe ngaye noba mhlambe bebekhona abantu njengoba besitsho umkhonzi kaThixo into yokuba babemlindile noba bebekhona abanye abantu abacela isicelo sokuba mabancedwe nguYesu ngenxa yendlu yesikhungo uYayiro asuka kuso bebezawubuya umva ngokuba indlu yesikhungo imele ukusondela kakhulu kuYesu ngoba isikhungo noThixo zizinto esiqhela into yokuba zihamba kunye
ukubaleka kukaYayiro. Ngokufika kukaYayiro akekho omnye umuntu. Abanye abantu baqala ko-number 2, ko-number 3 ukwehla ingathi yilist ebeka abantu noba kusemngcwabeni makuqala abafundisi ukutya. Abafana bona bazawutya mva kodwa besuka ngapha beyokomba. Bantwana bahle bakaThixo ngokuba ukubaleka endlwini yesikhungu kubaleka netitle yakho kuloo ndlu okuyo. Ubalekile uYayiro. Ubalekile. Kodwa le ntombi iyayiqonda yonke lento and ukuba kule list ibibhalwa mhlawumbi yena ebengazofumana nethuba lokuba abhalwe ku-number 99 bekuzayokhangela omnye umuntu kwenye ilali ngokuba eli likheswa asiyonto ekumele ihlala phakathi kwabantu. Kodwa ukholo lwathi ndicela ukutyhudisa bantwana bahle bakaThixo ndichukumise nje umqukumbelo wengubo yakhe ngokuba ukholo lugqitha ngapha kokubaluleka. Bantwana bahle bakaThixo yasondela ngenxa yokuba uYesu uyazana nomuntu okholwayo. uYesu uyabazi ubunzima okanye ubukhulu bokholo ngokuchukunyiswa njengomuntu okholwayo. Bonke ababantu babemqinile ukugilana kwabo kwakunye noYesu zange kwenze nto kodwa umuntu okholwayo waviwa nguYesu. Ngubani na lo undichukumisileyo? Andiyazi Bonani noba sekhe waxelela ukubana uyifeyila ebomini. Nkosi yami. Andiyazi noba sekhe waxelela ukubana sozube yinto. Andiyazi noba sekhe waxelela kwathiwa le mfundo yakho i-useless sozuphangele. Nkosi yendawo. Ide loo nto ihlale engqondweni yakho. Uthi sawufuna ukuzenza izinto ungakwazi ukuzenza ngoba into ixelelwe yihlele engqondweni yakho. Ndicinga le ntombazana ke ihlele iminyaka eyi-12 iphoselwe ngaphandle lokishini. Uthiwa le meko yakho ifanele ukuthi awuhlali nabantu wena. Ufanele ukuthi unesitya sakho. Ufanele ukuthi izinto zakho zizodwa. Bantwana bahle bedinga. Le ntombazana inalo nto injalo engqondweni yayo kodwa ithi yakuchukumisa umqukumbelo kaYesu. Bantwana bahle bedinga. uYesu wawava amandla. Bantwana bahle bedinga. Wawava amandla aphumileyo kuwo. uThixo akachukunyiswa zizitulo esinazo. Akachukunyiswa ngamandla esinawo kodwa uchukunyiswa lukholo esinalo. Bantwana bahle bedinga. Uchukunyiswa lukholo esinalo. Amandla kaThixo ke awaphumi ngoba thina sikwazi ukuqikoza, sikwazi ukuthetha, sikwazi ukuthandaza. Lukholo, khangela ukholo lwentombazana limsuse emva elistini lumbeke ezinyaweni zikaThixo. Bantwana bahle bedinga. Emani magezele undichukumisileyo yemingqungquthela yeminqwelo ebheka kaYayiro imiswa yintombazana ngumcekiswa. Yeminqwelo imiswa ngumcekiswa. Ngisengajongelwanga ntweni. Kubani nelundichukumisileyo? uYesu ufuna lo muntu umchukumisileyo namhlanje. Umhlawumbi imile inqwelo kaYesu ime ngawe ngoba umchukumisile. Sekusithiwa ungumcekiswa. Bantwana bahle bedinga. uYesu namhlanje uzothi kubani elundichukumisileyo? Mnguni, ukuba mna mntu wasemhlabeni bekuthiwa mandikhethe, ndikhetha ukuba yintombi kaYayiro okanye ndikhetha ukuba yintombi eyayinethombo legazi. Ngenxa yokuba thina siyakwazi ukubaluleka kwabantu. Umuntu omninzi bezawuthi ndikhetha ukuba yintombi kaYayiro ngoba abantu abanestatus, bantwana bahle bakaThixo basiwa kwizibhedlele ezikudidi oluphezulu. Bantwana bahle bakaThixo umntana makanawugula. Bantwana bahle bakaThixo ndizamkhangela noba ngugqirha osuka ngapha eAmerika ngokuba mna umntanam ubaluleke kakhulu. Kodwa ukuba uyintombi yethombo legazi uzawuphela imali ityiwa ngamagqirha ngokuba wena uyazikhangelela uzama uba mawuphile kule nto ekutyayo. Bantwana bahle bakaThixo kodwa namhlanje sibonisa into yokuba ukuba bekunokuthiwa khetha kungcono into yokuba
ukhethe uba ngumcekiswa bantwana abahle bakaThixo ngokuba uThixo usondele kubantu abacekiswayo bantwana abahle baka uThixo uyayibona into yokuba nokuba singakubekela ecaleni thina sithi siphucuke kakhulu kunawe kodwa mna wawusondela kum ndizawuma ndithi aba bantu babalulekileyo ewe ndiyeza kubo kodwa ngoku mandiqale ngomntu wam ngokuba umcekiswa naye ndiyamazi ndizele yena ngakumbi apha emhlabeni kukangaphi bantwana abahle bakaThixo thina apha emhlabeni sicinga into yokuba asifanelwanga zinto ezithile bantwana abahle kodwa uThixo athathe umntu asuka kwifamily yabantu abangafundanga amthathe abe ngowokuqala ukuya euniversity athathe umntu uThixo kubantu abangazange baphangela amthathe amenze ibank manager okanye CEO kwikhampani enkulu ngokuba uThixo kakade abantu abacekisiweyo ilali ibabekela ngaphandle bantwana abahle bakaThixo uThixo athi nobungangaphandle mna ndizokuchola ngenxa yokuba uchukumise umqukumbelo wengubo yam abacekiswa abanalo elinye ithemba ngaphandle ukuba ndinosondela kuYesu andive kwakunye nam uYesu mhlambi ndingancedakala nathi sicekiswa ngendlela nathi ngamanye amaxesha ngenxa yokuba sizazi into yokuba ukucekiseka kwethu akufanelanga kusidibanise kwakunye nabantu siyazivalela kwindawo esikuzo side siyamkela into yokuba kaloku mna ndingulo unale meko yaziwayo ngabantu ngoko ke akufanelanga into yokuba mandiye endaweni ethile bantwana abahle bakaThixo kodwa namhlanje sizoxelelwa into yokuba kulungile into yokuba ungacekiswa ngabantu kodwa uThixo uyama selesiya kubantu ababalulekileyo bantwana abahle bakaThixo aqale ajonge umcekiswa selabantu besithi awuphethwa awukhange uchukunyiswe umuntu Bonani nawe Williams khangatsho uYesu kubana akaziyokufika endlini akajongo kodwa usa-attenda le nto iphambi kwakhe usa-attenda le nto iphambi kwakhe esayi-attende njalo ufika nje umntu umhluphelani suba samhlupha suba samhlupha umfundisi ngoba imeko ishiye ekhaya imbi ngoku umntana ufile kodwa uYayiro wahamba noYesu uYayiro sesive ezo zinto wahamba noYesu man into endizama ukuyithetha yile akhona amathuba sesihamba noYesu kungena abantu enkonzweni bancedwe nguYesu ungancedakali wena umane uthandaza ndicinga into yenzayo engqondweni kaYayiro lento kodwa uYesu uthi kubana sukhathazeka akafanga umntana ulele sekukho into ezimane zithethwa uba khona uYesu amane esikhumbuza ukubana uYayiro bawo uYayiro uyasiqonda istatus sakhe into yokuba kukho abantu endibathembileyo uba bazawundenzela umsebenzi kodwa ngenxa yeso status sakhe abantu ababalulekileyo bayazazi izinto into yokuba kumele zihamba njani kodwa uYesu namhlanje usixelela into yokuba nokuba so ubaluleke kangakanani kubalulekile into yokuba mawukholelwe kwinto uYesu angakwenzela yona bantwana abahle bakaThixo uYayiro wasusa yonke ingqondo yabantu abazingqondi abamncedayo endlini yesikhungo wathi mna ndiza kumamela uYesu bantwana abahle bakaThixo uYesu wabesithi masambe Yayiro kholwa nje wena umane ngathi ingathi umbethe exeni njengoba sisiya apha endlini yakho
uyakholwa wena yayiro akafanga umntwana ulele bantwana bahlebe kaThixo selefika endlini esithi umntana ulele bamuwa ngentsini abantu abaziyo bantwana sinayo into yokuba simbekele mida uYesu sinayo into yokuba sicinga into yokuba izinto zikaYesu siyazazi into yokuba zihamba ziphelele phi bantwana bahle ngenxa yokuba mhlambi sifunde kakhulu siscientist kakhulu okanye sizingqondi kakhulu bantwana side sicinga into yokuba sinengqondo eyogqitha ngapha kukaYesu kodwa uThixo okanye uYesu uyasibonisa namhlanje into yokuba ingqondo yethu ayinakufikelela kumandla wakhe uThixo wabacekiswa Nkosi yami lo esimkhonzayo nguThixo wabacekiswa ufe noba sobona imeko yakho inzanina kodwa asukena azibonakalise ngoba indoda lena esoloko izibonakalisa ngamaxesha wonke ngexesha uphelelwa lithemba kulexesha yena akulungisayo yesa mani neyakho into isalungiswa suphela ithemba mzalwane neyakho imeko ijongiwe kusajongwe ezi neyakho isalungiswa izawulungiswa yaye futhi yawulungiswa izaba ngathi akhange walili solo ngoba lona kuThixo wabacekiswa uyayazi lento umuntu ayazi kakuhle lento nankuya egqothwa ngumfazi wakhe esithi bheka phandle lamathumba akho angcolisa indlu khamendeko wethu zikhona imeko ezinjalo ezenza okokuba sizidele susukudela gqobhoza ndopokotela ikhona into ebekelwe wena vala indlebe ekuhlekeni ewe bawo vala indlebe kubantu abakusebenzelayo ngoba umhlawumbi into esiphazamisayo sesithi izimeko zethu zizavuswa sisuke simamele abantu abahlekayo simamele abantu abasixelela ubana le imeko ayimfanelanga uYesu le imeko sayinuka ngoku khangela engcwabeni phezu koLazaro emani nimbeke phu Lazaro selenuka uLazaro zintsuku zine banana bahlebedinga emani vala indlebe zakho ujonge kuYesu kulapho uncedo luzawuvela khona banana bahlebedinga khangela iziqhamo zokumamela uYesu xa kufika endlini kaYayiro thalitha vuka akokuthi ntombazana vuka banana bahlebedinga yavuka intombazana sifuna ukuthi nawe kwimeko ojongene nayo wakufika uYesu banana bahlebedinga nakubana ububali iminyaka engakanani na nakububali ixesha elingakanani nakubobonile begqitha apha kuwe bencedwa ngulo Yesu banana bahlebedinga kodwa wakufika emekweni yakho athethe phezu kwakhe ayibona ayichokumisa uYesu imeko yakho iyavuka ihlaziyeke khangelekana niyibandezile iwayini emnandi athi kwangoku xa yafikile uYesu ziyajika izinto ngoba nguYesu othatha ixesha lakhe akafani nathi ikhalenda yakhe ayifani neyethu amaxesha akhe awafani nawethu wenza izinto ngokuthanda kwakhe nokubona kwakhe umhlambi engekakuncedi ucikitha ukholo lwakho ufuna ukubona ukuthi umthanda kangakanani kwaye uzamkhonza de kubenini na akuncede uThixo ukuncede xa ifika phezu kwentaba webawo man hlala elikholweni mzalwane hlala elikholweni lakho lulo oluzavula amasango obomi bakho lulo oluzakwenza ube ngumuntu ebomini hlala elikholweni mzalwane ungasuki ungamameli yonke into lena ethethwa ngabantu bakhona abantu abazakuqalela ngempilo yakho bayeke bona wena ujonge uThixo wakho omaziyo kokuba wake wandinceda wandibeka endaweni susuka elikholweni lakho hlala elikholweni lakho ungayenza impazamo
yokuba ucinge ngokubona impumelelo yabanye abantu, ucinge into yokuba uThixo kulibele wena. Ungayenzi impazamo uthi uThixo bendimbize kuqala ingangathi nguYayiro ude wayewa ezinyaweni zikaThixo wathi ndicela siye endlini yami ngokuba intombi yami yafa. Wasikuyesu apha endleleni wahoya intombi yethombo legazi. Ucinge wena into yokuba uYesu unabantu abakhathaleleyo ukogqitha wena, ngoba sinayo into yokuba ubani ndandifunda naye, ubani ndandiclever kunaye esikolweni, kodwa ngoku ingathi uphumelele ukogqitha mna. Usele etshintsha imoto okwesithathu, mna ndisahamba ngeenyawo ndingunyawuza. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo mna akandithandi, andisafanelwanga nokuba mandiphile. Ungacingi into yokuba ngokuphumela kwabanye abantu wena uYesu ukuyekile, ngokuba abazalwane batshila into yokuba ikhalenda kaYesu ayifani neyethu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ngokucinga into yokuba abanye abantu aba uphucukile kunabo, uThixo usamile into yokuba mna ndihamba ngabantu abakholelwa kum. Bantwana bahle bakaThixo, uYayiro sele eyazi loo nto into yokuba ucelwe ndimqala uYesu, kodwa wamlinda ehambe nale ntombi. Bantwana bahle bakaThixo yethombo legazi phambi kokuba ayofika endlwini yakhe. Loo nto ithi uYesu masiqhubeke simcenga. Bantwana bahle bakaThixo, ukholo lwethu lungasuki kuthi, ngokuba ukufika kwaYesu kuyacaca into yokuba kukufika kwaYesu lizwi lenkosi eliviwa bumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo lizwi, ukufunda kwalo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen.
kamnandi pha amadodana esithi bawethu basezulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Manibulele bobawo. Manibulele man, sinibulele. Ngelizwi. Luka Williams. Siyabulela bawo. Siyathemba into yokuba uzophinda ubuye man. Siyathemba into yokuba uza kuphinda ubuye xa ithuba livuma. Siyabulela kakhulu bawo. Ngoku ke into kaWilly sifika kulaa nto yayigxothe abantu ecaweni. Andikwazi wena into yoba wagxothwa intoni mhlambi uba wayeka nawe ungathi kanti ufana nathi mkhonzi. Ufana nathi phofu? Sibeke ingca ba. Sibeke. Okay. Hayi ke ezinye zezinto ezigxotha abantu ecaweni umnikelo bawo. Silapho ke semnikelweni. Nto kaMnguni. Tata. Ubuso unikele phofu wena? Hayi ba mina kudala ndanikela baba. Utsho kudala wanikela. Kudala ndanikela. Umnikelo wakho unengcambu. Hayi baba. Umnikelo usonenqayi ngokuba ebelikhehla mhlawumbe ngesento nenqayi ngokukhokhobileyo. Hayi siyathemba nawe mkhonzi uba ukanikela uzawunikela namhlanje. Ke umnikelo wethu ke kule Icawa Yabantu Abangacawiyo usengulowaba kule veki iphelileyo awukatshintshi. If bana awuka subscribe sicela usubscribe kwenzela ukuthi le nkonzo izokufikelela kubantu abafana nawe. Uthingane nenye ucofa like, ucofe ushare, notification nayo ungayilibali kwenzela ukuthi xa kufike elixesha lokuthi inkonzo yabantu abangacawiyo iqale uzokwazi ukuthi ikukhumbuze ukuthi iyaqala inkonzo enkulu. Kodwa bawo ndiyacinga into yoba omnye umnikelo obalulekileyo uba ukhona umuntu ocinga into yokuba le nkonzo angayithanda umxelele laa nto kuthiwa ngesilungu i-word of mouth. Word of mouth. Kufuneka ndixhathise kuqala. Ya baba. Word of mouth ibalulekile kakhulu umnikelo wethu lo. Uxelele nabanye into yoba baxelele abanye into yoba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. La vangeli yomlomo. Ivangeli yomlomo baba. Siyagoduka ke ngoku siyagoduka kodwa ke phambi koba sigoduke akekho umuntu ofuna umbeka mkhonzi. Hayi bawo mna ntohlala ndibeka abaxhasi nabalandeli bale nkqubo yecawa yabantu abangacawiyo. Wena ke umuntu ofuna mama sibuze kuWilly. Nto kaWilly kwakuthiwa ngoku umuntu xa ecaweni ubone xa ugqitha ngendlela usiye ecaweni akubekho umuntu okukhwazayo pha esithi ndicela uzundibeke. Akekho umuntu omkhumbulayo wayefuna ubekwa ozambeka apha. Ibithandwa ngalamadoda evanya ke elalini. Injalo. Undibeke. Idla ngokudibuze ke mna ke bawo izayozilanda wena. Masibabeke sizabakhangela. Mandimbeke man tata uMasibulele nyana kabawo Ntengeni. Okay. Asiyakubeka. Siyambeka. Ndibeka uLilitha khona intwana yalapha endlini. Yapha ekhaya inqabile. Ndibeka yena. Ngoku ndihleli nomninawa wakhe. Ndikubeke nawe. Ndibeke noLiam. Ndibeka babazalwane. Mkhonzi ungabulisi ubeke ndiyabeka ngathi uyawoza imibuliso. Ayibalekanga le. Umuntu ofuna ndimbeke bazalwane azatsho phansi into yokuba uphantsi ke bazalwane into lanto i-comment section sizambeka naye ebawo awekho amakhasi ofumaneka kuwo mhlawumbi onxibelelwano zikhumshileyo. Hayi bakhonzi mna ndinguSihle Bonani kanye ndingubonani Sihle uba ukhangela mna kodwa ke kuze icawa yabantu abangacawiyo i-under ibhena yeGeltonNation sizayibhala kuGeltonNation into yoba ufunyanwa njani. Ukhangela uGeltonNation okanye iGeltonated for into yoba ulandele thina. Wena ba usikufumana phi? Hayi bawo ndisazilungisa ezam izinto. Kukho abantu babethanda uheka i-account. Wahekwa. Ndahekwa. Unjena ke mkhonzi. Into kaWilly ufunyanwa phi wena? Kumakhasi onxibelelwano ndinguBalebuho Williams. Balebuho uzasibhalela bobawo. Uzasibhalela lo tata. Facebook wami ke lowo lapho ndifumaneka khona. Okay. Siyabulela. Into kaWilly inkonzo yakho le
sicela into yokuba usivalele inkonzo ngomthandazo. Masi walena mehlo abakwaziyo, uyingcwele Thixo wethu, uyingcwele bawona mandla. Sibonile bongangamsha bakho Thixo olungileyo nangale mina namhlanje kule cawa yabantu abangacawiyo Thixo namandla. Sithwale bawo xa sisungula nini into zonke, sithwale bawo usiphe amandla iphumelele nini into zonke ibe kuzinga eliphezulu Thixo namandla amakhulu. Bathi bonke abantu nini into zonke bebeyidelela Thixo namandla basuke bakholelwe kuyo uNkulunkulu oyingcwele. Sithembe wena bawona amandla nangeli xesha nini into zonke xa sisawugoduka bawona amandla. Sithwale bawo sibheka kumakhaya angafaniyo nini into zonke, sithwale nini into zonke ukhanyisa apho kumnyama khona Thixo namandla amakhulu. Bakhona ngoku mesona amandla abasezindleleni nini into zonke, bagcine ubalondoloze nini into zonke, ubagqume somandla kusuke kwasunguleka ingozi ezininzi Thixo namandla amakhulu ngeli xesha nini into zonke. Sithembe wena bawona amandla bekunga uNkulunkulu oyingcwele, bekunga zingathomalala Thixo namandla ngenxa yakho mesona amandla. Sithembele kuwe uNkulunkulu onamandla, asinalo elinye igqirha ngaphandle kwakho uNkulunkulu oyingcwele. Sithwale bawo kasigoduka ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Ufefe nothando nobudlelwane bomoya oyingcwele lungahlala kuthi sonke ngabanye kuthe kusemaphakadeni nasemaphakadeni, amen. Amen. Siyabulela bawo, siyabulela kakhulu. Sibulele kumuntu wonke oye wasibukela namhlanje. Siyathemba into yokuba nakwiveki elandelayo niza kuba khona nixelele nabanye. Sibulele ke ko-cameraman bethu abasincedisayo namhlanje ababini. Omnye ke umane edlala igames nje basibukele njengoba sifuneke sifote thina. Siyabulela kakhulu. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ungalibali ke bazalwane ukuthandaza uThixo othandazekayo. Thixo anisekelele. Inkosi. Siqebile. Inkosi. Cima ke ngoku.